Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Simon Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 22 Ogos 2021. Berita ngalih hari tu dipun ke enggau penyikap Perintah Negeri Sarawak ti deka meri vaksin ngagai nembiak berumur 12 ngagai 17 taun diatu udah datai ba tikas kepenudi. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, Dato Amar Douglas Uggah Embas madah atur nya deka dipadah ngagai mensia mayuh nganti semua penyikap udah tembu. Sapi Kepala Menteri nya mega nesau semua rakyat ke bedau nerima vaksin patut datai lengkas ngagai palan meri vaksin ke benung dibuka ba selampur negeri tu. Iya madah sida ke bedau nerima vaksin mega tau betelipun terus nuju Opis Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua, JPBB, diri empu. Berita udah tu bekaul enggau pejalai gawa Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit ke mega Adun Dalat, Dato Sri Fatimah Abdullah, ke Kebun Nanas MD2 di Kampung Sungai Kut, Muara. Nyerumba pejalai nya, Dato Sri Fatimah bisi mendingka telimat pasal kebun pemesai 15 ikar ke berengkah dikemansang kenyau ari taun 2018. Iya dipadah nengah ba tanah ke pemesai 3.5 ikar nya udah mujur ditanam enggau 50,000 pun nanas MD2. Pemujur pengawa nya mega asil ari sanding penemu ari Kaunsil Industri Nanas Malaysia. Terus nampung isi berita, Menijar Besai Petronas Sarawak, Zulaihi Mohamad Mantali kemari bisi nyuak ke setipikit basa ngagai Menteri Bekuasa ba JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin. Setipikit nya diberi dikena meri basa ngagai Datuk Lee beduduk ari pengeransing pengawa iya ke udah lengkas ngemujurka program vaksinasyen ungkup raban pengereja pengawa industri minyak enggau gas sereta muka palan meri vaksin industri PPVIN minyak enggau gas Lutong. Api lama ke udah, Datuk Lee enggau Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak ke mega Sapit Chairman JPBNS, Datuk Ik Pahon bisi ngabas PPVIN minyak enggau gas Lutong. Nya alai Datuk Lee meri terima kasih ngagai Petronas enggau semua pengemeran industri minyak enggau gas di Miri laban bela udah meri kerejasama sereta nitihka SOP ke udah ditetap. Agi ngelansa berita di Miri, Menteri Muda Dagang Temuai Seni enggau Main Asal ke mega Adun Piasau Dato Sebastian Ting Chiew Hiew kemari bisi nyuaka bantu 10 iti aircon ngagai Masjid Darul Ehsan. Bantu nya datai ari agih belanja Geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, Adun Piasau. Berebak enggau nya, Chairman Komiti Projek Ngemanah Masjid Darul Ehsan, Tuai Komiti Abdul Rahman Adon meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau Adun Piasau laban udah meri pengelantang ngagai raban Muslim besembiang. Aircon ini didermakan adalah untuk menggantikan kerosakan aircon-aircon lama yang telah berusia 20 tahun. Jadi kami pihak Jawatankuasa Naik Taraf Masjid Darul Ehsan telah berusaha dan berjumpa dengan Yang Berhormat Datuk Seb Sebastian untuk memohon dana bagi tujuan untuk pembelian 10 unit aircon ini sebagai menggantikan kerosakan aircon-aircon yang lama yang tidak dapat digunakan lagi. Dan kami pihak Jawatankuasa Naik Taraf dalam Masjid Darul Ehsan mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Sebastian kerana telah begitu prihatin terhadap permintaan kami dan masjid ini kerana dalam usia 20 tahun banyak kelengkapan seperti aircon mengalami kerosakan. Berebak nya mai randau raban media Dato Sebastian minta rakyat Malaysia meri peluang ngagai Menteri Besai Dato Seri Ismail Sabri Yaakob bejalai ke pengawa enggau ngemanah ke ekonomi menua Malaysia ketegal COVID-19. With this appointment, I think people lah throughout Malaysia will hope stop politics, let him run the remaining term of the 5 years term, yeah. Whatever we have now, 22 months under PH, 17 months under PN, 39 months. So 39 months and now we only have For 5 years is 60 months. We only have about 11 more months. Oh, 21 more months. Yeah, will be 60. So let him continue. Dato' Sebastian Ting mega ngarapka Menteri Besai ngaku Sarawak nyadi sebuah wilayah. We would like our Prime Minister to continue to recognize Sarawak, yeah, not as one state of the 13 states, and Sabah not as one of the 13 states also, but rather as the forming partners of Malaysia. Way back September 16, 1963 lah. Three regions mah, oh, Sabah, Sarawak dan Federated States of Malaya lah. As the remaining three partners, of course the other partner already ya. Ngalih ngagai berita di bau, Adun Tasik Biru, Dato' Henry Harry Jinep, kemari bisi meri cek geran projek mit menua pesisir MRP tahun 2021. Pengawal nyuak ke cek sepenyampau RM194,000 nya diatur ba UPS Servis Dun Tasik Biru mungkur 36 penerima. Bala penerima tu yang kaum Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Komiti Genturung Pendiau KRT, Kelab Gerempung Ukai Perintah NGO Ngau Rumah Sembiang. Rimpiah Silik Raban Penerima MRP tu ianya. Dikena ngujung ke berita, kita ngelansa pemutus main bol Liga Premier antara tim Kuching City FC KCFC nyatup Kelantan FC. Bak mainnya malam tadi, KCFC mujur numbang ke Kelantan FC lalu ngujung ke sidak boleh 3 poin ke cukup berga bak main ke diatur ba Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Pemain tengah KCFC Muhammad Alif Hassan mujur ngemasuk ke gol keterubah bak minit ke-13 sebedau pemain binting Kelantan FC Christos Inzidis terpasuk ke gol bak minit ke-32. Taja pihak penduduk satu-satunya nak bertalama lawan pemain import KCFC Michael Chukubuna Ijezi mujur terpasuk ke gol kedua bak minit ke-34. Nangkan kenya ex pemain kebangsaan Joseph Kalanti terus nentu ke KCFC menang bergaya pengudah mujur masuk ke gol ketiga bak minit ke-57. KCFC dia tu berpenduduk ke-10 Liga Asia ngumpul 13 poin hari 11 kali bermain. Nah, kata dulu edisi ngalih hari bulan aku Sima Tawil ngau bala kru buletin. Berita ke sili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.